I si awe bo ke un bida nobo, bo ke un bida di viktoria, yen di goso, yen di pas, enfin, mi ke invitá bo awe meinta. Hasi plan pa bo tene servisio elektrisante awe meinta. Un spasial splendor lo tin den lugá aki awe meinta. Oh, lo tin un koriente ku lo duna bida, ku lo shòk lanta hende morto, mi ke pa bo sa. Ku lo lanta hende morto awe meinta. Finansanan morto lo rebibá. Relashonnan morto lo rebibá. Speransanan morto lo rebibá. Soñonan lo rebibá. Lo bo lanta for dje graf, e lugá di lamento, e lugá di depreshon, pa bo kana den un bida nobo yen di viktoria. Ey, prepará awe meinta. Si bo ta skucha i tende, bo no ke pèrdè e servisio importantísimo aki, un dje esnan di mas bendishoná sigur. E meinta aki si nos ta rekordá, selebrá i afirmá ku e Señor Jesucristo a lanta. Pero riba tur kos nos ta bin lanta huntu kuné. Oh, riba viktoria, riba bida bieu, riba rasgonan di karakter, debilidatnan, oh, i kosnan ku a bin ta stroba bo di avansá. Bo ta lanta den mihó vershon di bo, e hende nobo, e hende ku Dios a pone pa bo ta. Pasobra hende nobo ta krea segun Dios. Ta e Spiritu di Dios ta lanta nos den e hende nobo awe meinta. Oh, danki Señor pa bo presencia awe mainta, Señor. Oh, danki pa bo presencia, Señor. Yes, I can feel your spirit here, your spirit here. Move by your spirit, move by your spirit, move by your spirit, move by your spirit, Lord. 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 Move, Lord. Touch, heal, and deliver. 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 Move by your spirit, Lord. We can feel you. We can feel you. We can feel you. We can feel I ora bo eksperenshá obviamente e poder di su resurekshon, ey, bo tin un bida nobo. Ken awemente ke un bida nobo? I bo Dios ta bay hasié. Pasobra pa medio di fe, si bo kere, si bo kere ku bo ta bai Kalvario kuné, bo kere dip den bo kurason ku bo a bai graf kuné, bo a muri kuné, awemente lo bo resusitá kuné tambe. O, ma ora e resusitá, resusitá ku mi bida nobo, bo tambe ta bay lanta den un bida nobo. Awemente tema, Mi tin un bida nobo. Bo ta kla pa awemente? O, awemente den e nomber di Jesus, no laga e momento bo forbij, pasobra bo ta eksperenshá den lugá aki awemente e poder di su resurekshon. Tende e buki di pa di Romanos kapitulo ocho aki, e mes un poder ku a lanta Kristu lo lanta nos kurpanan mortal, nos kurpanan di piká, e hòmber bieu, i lanta nos den un bida nobo. Awemente, si bo ta den Kristu, bo ta un kriatura kompletamente nobo. Mi ke invitá tur hende awemente un bia mas ta Ministerio di Poder. Mi ta garantisa mucha servicio di mas electrizante awemente. Pasobra e angel di Señor lo baha den lugar aki awe mainta. Spiritu di Dios lo baha den lugar aki ku poder i gloria awe mainta. E Spiritu ku a lanta Cristo lo baha den e lugar aki awe mainta. Oh, ruman, prepara pa awe mainta splendor. Oh, lo tin un shock electrico den lugar aki awe mainta. Lamper, trueno, no pa destrui bo, pero pa bo krak sali for di e graf ku bo ta den. Ki tin bo tene? Ki tin bo mara? Ki tin bo finansa mará, bo yunan mará? Kiko tin bo, ki, den kiko bo ta será awemente? Den depreshon, den soledat, den miseria, den bisionan? O den debilidat, den piká? O den morto, den malesa awemente? Bo matrimonio, bo relashon di pareha, tur kos ta mará den un graf? O, den e nomber di Jesus awe meinta lo tin kibramentu, mi ke bisa bo di graf. E Spiritu di Dios ta bay kibra grafnan awe meinta. E poder cu a lanta Jesus ta bay lanta hende awe meinta, y lo bo no ta e mesun hende mas. Pero awe meinta tur cos ta pa medio di fe. Pero fe ta exigi, manera bo ta disi, un accion di fe. Yega, yega awe mainta, lo bo eksperensh'é sigur, pasobra ora e Spiritu di Dios kuminsá move den e lugá aki, si bo t'ei, bo tambe lo sinti e movementu. Bo tin di kere Dios. Bo sa dikon tiki milager esaki aki? Dikon tantu tiki bida nobo si nos no ta kere Dios di bèrdat? Nos fenan ta swak. Anto fe ta mas, no ta fe ta ora hende bisa, Señor, bo sa ora Señor di ku bai Siloam, I lo bo bin hay un bida nobo. Bai Siloam no lo bo bin ta mira. Bo ta bin mira kos ku bo no mira promé. Bo ta bin mira bendishon ku bo no mira promé. Bo ta mira un bida abundante ku nunka bo a mira promé. Ma ora e hòmber a bai Siloam, el a haña un bida nobo. P'esei fe un ta simplemente bisa mi ta kere, fe ta eksigi un akshon di fe. I awemente ora bo bini servisio ke esei ta bo akshon di fe. Mi ke bisa bo algun di boso fe na kaminda kaba. Señor kuminsá duna bo bida nobo, forsa nobo, vishon nobo, speransa renobá, fortalesa. Bo famia ta biniendo bèk, anto e ta biniendo bèk transformá. E hòmber ei ta biniendo bèk, e dama ta biniendo bèk, o e yu ta biniendo bèk, ma e ta bin transformá. No ta e mesun hende. O, i tresé awe meinta, o, riba e meinta ki ken ku tin un persona, bo tin un yu, un ruman, un hende pèrdí. Bo sa kon den graf, den perdishon, el a pèrdè kaminda, el a kai feriel, tresé awe meinta. So Dios a hasi algu nobo. Mi ke boso kere awe meinta. O Señor, mi ta reprendé, tantu mi ta reprendé e spiritu di desobediensia i falta di fe. Anto falta di fe awe meinta, Señor, dikon nos un ta kere? Mi ke invitá bo pa eksperenshá, pasobra Dios ta real. Mi ta asina tantu testimonio di nan ke bini servisio na manera esaki, i speshalmente riba e dia aki, eksperenshá resurekshon den Kristu i eksperenshá bida nobo, bida abundante den Kristu Hesus. O mi ke bisa bo awe meinta, unda e sala di resurekshon ta bita awe meinta? E kas kaminda wèmei lo tin un shòk den lugá aki, i mortonan lo biba, relashon morto lo biba, kurasonnan kibrá lo ta restourá, bida destrosá lo kana den bida abundante. Oh, mi ke pa bo sa wèmei tin un bida nobo. Oh, yes, God. Oh Señor, move mi mente, Señor, e lugar aki. Move den kurason di wende mi mente, Señor. Na e momento ki lanta bo prepara, ruman. Pa bo bin awe mainta na servisio elektrisante ki awe mainta dikon paso un angel di Señor lo ba un bia mas, un bia mas e bos lo resona lanta ta ora pa un bida nobo ta ora pa un bida abundante nos ta na kaya Kolonel Kai Winkel number 30 i Ministerio Ora di Poder un bia mas riba e mainta ki ta abri pa tur tur hende. Su salbashon ta den Kristu Hesus. Bo ta bin eksperenshá e poder di Spiritu Santu, e Spiritu ku a lanta Kristu lo manifestá den lugá aki. I ta p'esei tur hende ta bon bini aki, no ta distinguí religion, denominashon, status soshal, ekonómiko, riku, pober, klase media, tur hende mester di resurekshon, tur hende mester di bida, nos tur tin un área di bida kaminda bisa Señor, do it, manda manera kandela, just like. Fire. Mi ke invita bo e meinta pa un servicio electrizante. Mi sa unda otro bo tin mester di bai. Pero e meinta si bo tin mester di un bida nobo, bo ta cansa dje bida cu bo tin di lagrima, tristesa, miseria, un bida horta, mata, destrui. Awe meinta ke duna bo bida y bida abundante. E ke pa bo lanta triunfante riba graf. Graf ta representa tur e cos cu nos tene. O e kos ku ta kousa tristesa, lágrima, graf, e lugá di putrimentu, e lugá di dekadensia, e lugá, o, kaminda kos ta kaba, o, e lugá kaminda di holó, e lugá ferfelu, e lugá kaminda bichi ta kome. Señor ke saka bo e meinta. Habri graf, i así bo kana den bida abundante. O Señor, mi ta alabá bo e meinta pa bo presensia. Danki Señor. Lord, we give you praise. Mi ta alabá bo awe meinte, Señor. Dios bendiciona bo tambe awe meinte. Bo hasi plan pa bo tei un biaha mas, nos ta kaya Colon, nos ta na kaya Kolonel Kai Winkel number 30. Bo ta kore for di Gosiweg. Gosiweg pa Marinier Kazerne Suffisant. I promé ku e Marinier Kazerne drenta bini aden. Awe stan kisas bo a propone pa bo mira sigui nos via live. Awe bin live, bin eksperensha bida den lugá aki. Bo sa sigui nos live via live streaming? Awe mente en bes di live streaming, prepará pa bo bin eksperensha live bida nobo den lugá aki. Bin pa bo eksperensha e poder di Dios pa lanta hende. Sin fe nos no por agradá Dios. Skucha bon, sin fe bo no por agradá Dios. By the way, pa bo eksperenshá e resurekshon, bo mester eksperenshá tambe bai Kalvario kuné, bai graf kuné pa bo eksperenshá e resurekshon awe meinta. Pa medio di fe nos a bai graf, pa medio di fe nos a bai krus, pa medio di fe nos a bai graf, i awe meinta e ora ei nos ta ban resusitá. E aminsá di bo, ma tin manifestashon di poder di resurekshon den lugá ki awe meinta. Tabatin manifestashon di poder, pasobra e spiritu ku a lanta Kristu fo'i morto lo manifestá den lugá ki awe meinta pa resusitá nos kurpanan mortal, nos kurpanan ku bichi a kome, hendenan ku nan soñonan bichi a kome, tur ku awe, hendenan ku bichi a kome nan yunan, nan relashon, Nan salud awe ta un mente di resureccion, ta un mente di milager, ta un mente di un transformacion radical. Paso tur cos ta bira nobo den Cristo Jesus. Awe mi ta bin experiencia, bin test, bin purba y mira cu Dios no ta fiel. Bo sa p'e mi a bisa milager no tuma lugar pa falta di desobediencia. E ingrediente di mas importante pa milager tuma lugar un ta bo sen. Ta fe. Hopi bes nos kere hende, ey, bin duna Señor sèn pa bo e milager aki. Nos no pidi bo sèn nada. Pasobra nos ta kere e e e ingrediente, e elemento di mas importante pa milager tuma lugá, pa transformashon tuma lugá, ta fe. Pero fe sin obra ta morto. Fe berdadero semper a eksigi un akto di fe, un akshon di fe, un movementu di fe, un manifestashon di fe. E muher di si mi bai Toch e zòm di su bistí lo mi ta saná. Si un historia di fe. Ta ora el a bai toch e zòm, su milagro a tuma lugá. Wei mainta bin den e sala aki, no bo salida. Ta ora Señor di ki leproso no bai mustra boso mes na e saserdote. Bai seka ruman Aishel. Bai seka mi evangelista. Bai na e predikador awe mainta. Bai mustra bo mes. I na kaminda Pa ministerio, ora di poder, escucha bon awemente, ora di poder ta ora di resurreccion, ta ora di bida nobo, esei awemente e tema e poder di su resurreccion. Anto como resultado e ta manifesta den un bida nobo, ta p'esei ora di poder. Na caminda pa ministerio ora di poder awemente, lo bo experiencia poder di Dios, mi ke bisa. Kere Dios awemente y lo bo mira e gloria di Dios. Bo fe, abo mi ta challenge wende su fe, abo ku ta mira, abo ku ta tende abo e mente, mi ta yama bo afó. Wak ku Dios ta fiel. Señor di esnan ku ta bini serka dje mester kere ku e ta, i e ta e resurekshon, i e ta e bida. Ok, mester kere ku e ta, i esun ku kere den dje lo no muri pa semper, lo lanta. Ok, pero nos tin di kere ku e ta, i e ta rekompensá esnan ku busk'é. Bo tin di kere awe mainta. Esnan ku ta bini serka dje, bo ta bini awe den e konfiansa, e konvikshon ku e ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Pa e grupito chikitu chikitu ku bou di niun sirkunstansha no por yega. Pero awe mainta ke bisa, Ta mi ruman, ta mi ruman, ta mi ruman, ta mi, ta mi awe mainta. Mi mester di un bida nobo. E bida ku mi tin di graf aki, e bida di deskomposishon aki, e bida di bichi ta komiendo mi aki, e bida di lágrima aki, e bida di dekomposishon aki, e bida di dekadensha ki mi no kere mas. Pero bo no por yega pa bo e number awe-meinta, pa bo awe-meinta e number tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho experiencia obviamente poder electrisante. Mi ke invita bo, no perde nada nada obviamente. Dies ora en punto servicio ta cuminsa, bin na tempo tambe. Tata mi ta laba bo obviamente bo presencia. Tres bia ocho sero un binti y ocho seis ocho ochenta y ocho noventa y un. Si bo ta mester di e poder di resurreccion, bo tambe ke un bida nobo. Bo tambe mi tin un bida nobo, bo tambe mi tin un bida nobo den Señor. Bo ke e bida nobo ke awementa, pero bo no por yega, abo por yama awementa. No esnan desobedecido, no esnan pa falta di fe of flohera. Kon nos por neglisha un salbashon? Te ora mi ta puntra di kiko ta pone bo bisa wacht. Anto bo ta mira testimonio bibu di otronan ku eksperensh'é e poder aki transformador, kon nan bida por transformá. Dikon? Dikon bo ke sigui biba den graf? Dikon bo ke sigui biba den graf obviamente? Dikon bo ke sigui biba den e e bida? Dikon? Gewoon bo tin plaser den sufrimentu, doló, mientras Dios ke ofresé bo bida nobo. O Señor mi ta trabaha pa obviamente. Pa e grupo ku no por yega e number tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. I riba dushi mainta aki awe dia laga nos dis rekonfirm'é fecha di fecha dia nan ta awe dia sinku si sinku di mart aña binti binti seis den nòmber dje úniko Dios berdadero e Dios di Dios Señor di Señor Rei di Reinan e gran Elohim e gran Yahweh den e nòmber di e gran Jehová ku ta sana ku ta restourá. Esun ta provee tur loke nos tin mester i awemente ke duna nos riba tur e ta provide bida nobo, bida transformá, bida abundante. Jehova El Roi ka mira bo kondishon pero awe ke bisa bo mi ta bai kambia bo lamento, bo tristesa den baile. Mi ta bai habri bo graf, mi ta bai hala e baranka, bo tin sali bin afó den e nòmber di Hesus. O, den nòmber di e Dios poderoso ei, den nòmber di e Hesus resusitá, esun ku a triun ka bai Kalvario ku nos pikánan pa nos pikánan, paga e preis último ku piká ta eksigí ku su bida, ku su sanger. Pero danki Dios riba un mente manera esaki, den un forma elektrisante, e angel ta ba bin abou, tin lamper, tin strea, tin un sakudimentu pisá, i tin un shòk, e e piedra ta wòrdu lorá, i Señor ta tene órden sali afó bin ariba, e ta kibra graf bin afó, triunfante riba graf, riba piká, riba morto eterno, riba Seol. Riba fierno mi ke bisa bo, pa ken ku kere den dje tambe optené lanta wemente viktorioso riba bida bieu, viktorioso riba maldat, viktorioso riba kosnan di generashon, viktorioso riba maldishon, viktorioso riba pobresa, lágrimanan, enfin, debilidat, pa kana den un bida kompletamente nobo. O Señor, mi ta alabá bo awe-meinta. O, bo ta kla pa bo sali awe-meinta. Bo ta kla pa Dios saká bo di ku kualke graf awe-meinta. Anto bo ta invitá pa bo prepará pa djis a keda e servisio elektrisante ei. Ora lo kaba sakudí awe-meinta, Spiritu ku a lanta Kristu manifestá un biaha mas. Ah, den e nòmber di Hesus. Den nòmber dje Spiritu di Dios. Manera Romano ocho ta bisa, e Spiritu ku a lanta Kristu, e Spiritu Santu, e Spiritu di Dios ei, mi ta saluda bo awe, mi desea bo un Pasku di Resurekshon sumamente bendishoná. Ma e ta djis un dia di fiesta si bo no eksperenshá e poder di su resurekshon den un bida nobo. Laga mi ripití atrobe. E ta djis un dia di fiesta. Lei no tin niun balor agregá pa bo si bo no partisipá den resurekshon i eksperenshá e poder di resurekshon den un bida nobo den bo bida. Ta por esei mi invitá bo obviamente e servisio bendishoná aki. Dios a duna e sirbidó aki un mensahe pa awe mainta, direktamente for di shelu. Mi ke pa bo sa, manera apòstel Pablo a bisa e tur klaridat. Mi no a binse ka boso ku manife ku palabra di elokuensha, no ta mi palabranan. Mi ta wòrdu inspirá, Señor ta revelá mi kiko papia na Su pueblo. I mi p'esei mi ta papia ku tur e outoridat komo evangelista, pasobra Señor a revelá mi kiko papia na Su pueblo awe meinta. I awe meinta ke bisa bo, ke bisa bo awe meinta bo ta bai eksperenshá e poder di resurekshon den un bida nobo. Si bo kere Dios, mi ke pa bo sa awe meinta, ora e deklará graf habrí, Su palabra lo no bolbe bek bashí, sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é. Pues den e nòmber di e eterno Dios mi ta invitá bo awe meinta pa bo ta ei presente djis aki rato pa dies or den e sala di maravia, e sala di milagro awe meinta, e sala di resurekshon den un bida nobo, e sala di bida nobo awe meinta. Den den e sentro di bida nobo awe meinta. Tur ku ke mira un bida nobo, matrimonio nobo, finan, pasobra ora Dios hasi un trabou e ta hasié kompleto. E tor hasi un trabou, e ta hasi un trabou kompleto. I e restorashon lo ta kompleto den e nòmber di Hesus. Ora bo Dios hasi un trabou, bo debe sabe ta hasi un trabou kompleto di bèrdat. Su gloria te ba den lugá ke bo meinta. Nos nos ke, nos ta bai mira su gloria ba. E spiritu ku a lanta Hesus lo ba den lugá ke bo meinta. Mi ke bisa bo, lo tin nos kurpanan mortal, nos kurpanan débil lo lanta den kurpanan viktorioso. O, nos karakternan débil transformá den hòmber i muhernan poderoso. O, si awe meinta bo mester di resus bo salud, bo bida, bo matrimonio, Bo relashon ku Dios, bo ta kansá dje bida di graf, e bida di yora, di lamentá, e bida di miserabel ku awe meinta. Bin eksperensh'é, bin bib'é. Palabra di Dios lo no bolbe bèk bashí. Ora Señor deklará, Bin afó, awe meinta. Ora e angel grita, Bin afó, Hesus ta ora pa lanta, lo bo lanta kuné pa medio di fe si bo kere. Ta p'esei awe mainta bo akshon di fe ta yega na servisio bendishoná aki. No keda sin bai e servisio awe di resurekshon aki, di Pasku di Resurekshon. Awe mainta aki eksperenshia e poder di Dios. Bo ta sintonisando awe mainta bo emisor ku diferensha riba bo dial 92.8 Delta FM. E diferensha riba bo dial ku un mensahe diferente awe mainta. Pa bo eksperenshá awe un Pasku di. Di resureccion diferente for di tur otro cu bo kisas tabata di un dia fiesta pa bo. Pero mi kier bisa bo ta ora bo experiencia resureccion den un bida nobo, bo experiencia un bida transforma, e ora bo experiencia Pascu di berdad. Y mi kier invita bo awe, abo cu no tin paz, abo den graf awe meinta, abo cu ta yora, cu ta lamenta, abo cu ta sinti un bashi cu nan, tin hopi nos tambe na bida pero den graf. Bo ta na bida pero bida perde tur saus, bida perde tur smak. Bo tei, bo ta lora numa pero e bida abundante, e bida yen di goso, yen di pas, e bida nobo kanando den bo vishon, den bo propósito ku meta pa alkansá. Riba tur kos den bo propósito selestial. Hopi nos tin hende ku sèn pero tin un bashí. Anto Dios ku na bo tambe revelashon di un unda ke i baba oe meinta. Oe meinta ta un meinta di fe, ta un meinta di kos di sosode den e luga aki oe meinta, kosnan bon, bo maravia, bo resurekshon ta na kaminda. Mi ke invita bo oe meinta pa bo ta presente un bia mas Kaya Kolonel Kai Winkler. Algun ta bai legumai e live awe. Pa bo bib'é, paso awe bo tin un bida nobo, bo tin un bida live awe mei, bo tin e bida live den e sala aki awe mei ainda. Kisa bo a fluera, bo a proponé pa dis wak, pero awe mei ainda sali bo bin. Den bo akshon di fe, Dios a bin rekompensa bo buskeda awe mei ainda. Bo ta siguiendo pagina di Facebook, Ministerio Ora di Poder, of YouTube Ora di Poder, e movementu di momento habrí pa tur hende manera bo a tende. Ku konvikshon, kaminda tur hende ta bon bini sin distinguí religion, denominashon, no kreyentenan tambe. Hende ku ke sirbi Señor, pero sin ta mará na yen atadura, mará na un kantidat di regla, mará na un kantidat ku bo tin di firma, asta kosnan ku si bo no kumpli kuné ta rayá bo, enfin. Awe mei hende ke sirbi Dios den libertat, ke konosé poder di Dios pa transformá nan bida, i no poder di hende ku ke kambia bo bida. Ku regla, ku normanan, pero bo konosé poder ku di paden bai pafó ta kambia bo. Mi ke invitá bo tambe pa bin eksperenshá Ministerio Ora di Poder. Eksperenshá e poder di Dios pa transformá i duna bidanan nobo. Mi ta bo sirbidó, mensahero, evangelista, Aisha Licenia, bai meinta ku un mensahe di Señor. E gran tema, e poder di su resurekshon i komo resultado, Mi tin un bida nobo, invitando tur ku ta kansá i kargá di e bida bieu, tur ku ta kansá i kargá di sufri, di yora, Tur ta kansa e ta den graf, e lugá skur, e lugá di tiki lus, e lugá sin speransa, e lugá kaminda bichi ta kome, e lugá di lágrima, e lugá di sufrimentu, e lugá di dekomposishon, e lugá di degradashon, e lugá di humiyashon, e lugá di bira wesu, e lugá di seka. Invita bo mente pa un bida nobo. Señor ke saka bo mente si bo kana den novedad di bida. E ke lanta bo, e ke resusita bo awe. Abo ta bay, awe ta un dia di hopi ta bay experiencia pa medio di fe hasta resureccion den un bida nobo. Si bo ta kere awe mente di berdad ruman, bin ku bo famia. Si tin un famia awe mente, pa hopi tempo boso ta pleita ku otro, boso bida no ta funcionando, un pareha awe mente. Un relashon di pareha, un noviasgo, no importá òf abo ku tata bo yu òf abo ku un yu òf tin un hende eifó, un ser stimá di boso, nos no ta ònderskat e balor di interseshon pa otro tresé awe meinta. Abo kisas ku finansieramente, ekonómikamente bo ta den un graf. Esnan ku spiritualmente a muri, esnan ku un tempu tabata ta alabá Dios ku vigor. Den kualke iglesia, kualke denominashon, ta p'esei e ministerio ta abrí pa tur hende, welcome, speshalmente tur e karnénan pèrdí dje kas di Israel, esnan ku ta den, pero ku Dios ke yama afó. O, a, o, o, mi ke bisa bo tambe, bo tambe ta morto spiritual, un tempu bo a sirbi e Señor ku hopi goso, Bo ta bai bo sirbishi djadumingu asina ki ku yen di vigor, pero kosnan a pasa. Enfin, bai un sla, bai un gòlpi, enfin, bala a alkansá bo, flecha enemigu a alkansá bo, i bo a basha abou i bo ta morto spiritual, den chik'é di porko, den lugá di tristesa, lugá di doló, lugá di depreshon, e lugá di soledat, pero bo ke un bida nobo. Mi ke ta bin kuminsá un eksperensha nobo ku Kristu awe mainta. Ku e Pasku di Resurekshon por duna bida nobo na boso kurpanan mortal, na bo fe. Bin biba bo fe di nobo. Solamente mi tin un bida nobo den Kristu Hesus. I e Spiritu ku a bati den alabansa ta bisa, e Spiritu ku a bati, ku a lanta Hesus, e Spiritu ei lo lanta nos kurpanan mortal. Romano ocho versíkulo uno. Danki, Señor. Ba Señor, ba Señor awe mainta. Mi sa ku bo te ba awe mainta. Duna hende fe, reprende tur falta di fe, desobediencia awe mainta, Señor, pa nos por obedece Cristo y experiencia bida nobo awe mainta. Pa bo ku lanta awe mainta celebrando bo cumpleaños, Dios bendiciona bo ku hopi bida, hopi salud, bida abundante. Kifita bo tambe si e bida no ta abundante. Bo ta celebra bo aña pero bo ta puntra kiko tin di celebra. Un bida di lagrima, tristesa, miseria, un bida mediocre, mi ke invita bo bay meinta bin celebra un bida nobo. Ban bisa dia e dia ey bo sa mas si aña net Pascu di Resureccion y m'a bay na un sirbishi di resureccion. M'a bay na un sirbishi electrisante, m'a bay na un sirbishi cu e tema E poder di resureccion miti un bida nobo i riba e fecha dia m'a haci trinta, dia m'a haci cuarenta, oh, mi bida a cambia pa asina bo ta e papia. Lo bo no lamenta nunca di a drenta e portanan aki awemeinta i experiencia e poder di resureccion. Lo bo no lamenta nunca di a bisti bo paña awemeinta riba e lugar aki den e nomber di Jesus. Bin celebra e dia bunita aki. P'esnan ku lanta enfermo, malu e meinta. Mi ke pa bo sa ku e poder di resurekshon ta e poder pa resusitá nos, lanta nos di malesa, tristesa, malesanan físiko, malesa emoshonal. O e meinta, esnan den mal depreshon, esnan den soledat, esnan kibrá, esnan ku tur klase di malesa, o e meinta, e poder di resurekshon ta poder, e di tres punto. E echo ku Hesus resusitá ta evidensia tambe, ta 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 un prueba, ta un antesala ku tur loke Dios a bisa ta kumpli. Anto e siguiente evento riba su kalènder ta ku e ta bini bèk un bia mas pa pone fin na tur e kosnan aki. Obviamente kos aki ta hopi dip, profundo i mi ke bisa bo kos ta sosode den lugar ki obviamente Spiritu di Dios ya ta aki. Tata mi ta alaba bo pa diferensha bo ta hasi. Nos a yama riba dje i nos ta sinti su presencia den lugar aki Señor. Bo ta e drecha situacion obviamente, un enfermo, pero e tin obviamente triste i desconsola. Triste i desconsola pasobra su ser stima ta den graf. I huntu ku ser stiman ei, e mes a bai graf, e mes ta kibrá den lágrima. Tur hende a bai mei n'e lugá ei di dekadensia, e lugá di yoramentu, e lugá di lamento, e lugá di bisa, Señor, bo kurason a kibrá ku bo no sa unda. Hende por a kibra bo kurason awe meinta. Oh, tur hende a bai mei, bo matrimonio a wòrdu derá. Bo relashon di pareha ta derá. E relashon di e tata ku un yu a wòrdu derá. Bo relashon ku Dios ta morto. Kiko ta morto? Kiko a muri e ta putriendo awe mente? Kiko enemigo a hòrta, mata i destruí di bo? Ma den e nòmber di Hesus, si awe bo tin fe, mi ta yama afuera pa bo fe awe mente. Lanta bini servisio di resurekshon. E angel di Señor ta bai ba. I e spiritu di kua lanta Kristu lo lanta bo den un bida nobo awe meita. Bo ta bisa, Mi tin un bida nobo den Señor. Tur kos bieu a pasa i ata tur kos a bira nobo. Bin pa esun ku ta seka lágrimanan. E ta kambia, e ta drecha bo situashon, e ta kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso. Esnan tumbá abou luchando ku karakter, bisionan, mal kustumbernan, mal praktikanan. Luchando ku piká, luchando ku adikshonnan, ataduranan i te ainda bo no por a lòs. Mi ke pa bo sa, un angel di ta bay hala e baranka i e poder ku a lanta Kristu ta bay lanta bo tambe den un bida nobo. Pasobra e poder di su resurekshon ta e poder pa biba un bida di viktoria riba piká, riba morto, riba debilidat, riba e hende bieu den e nòmber di Hesus. Oh, mi ke invitá bo di bin eksperenshá e poder di resurekshon. Ta un momento ki selebrashon! I laga e bisa bo un bia mas, e ta un selebrashon bashí, sin propósito. Lo bo no pluk e bendishonnan dje selebrashon aki si bo no lanta kuné den un bida nobo. Pero lo bo kòrda e dia aki pa semper, mi ke bisa bo. Awe mi ta challenge bo komo un mensahero di Señor. I skucha bon, mi ta ripitié, mi ta ripitié durante e siman aki. Nos yamá di ministerio no ta lantá nos mester di bo sèn. Si bo ke duna un ofrenda pa Dios su kousa, así sea. Pero mi ta ripití atrobe, esaki no ta ministerio, nos ta biba sèn. Nos no ta tras di fama, ni plaka, ni miembro. Nos ta, nos interes ta bo salbashon, so nos sa ku Dios a proponé. Pasobra e bisa nos, Mi karnénan ta tende mi bos, i pasobra bo ta tende, mi sa ku bo ta un di Dios su skohínan. Pasobra di esnan ku el a konosé di antemano el a yama nan, i nan ta tende su i nan ta siguié. I e ta manda nos awor pa prediká, papia na bo, pa nos ta su mouthpiecenan, su instrumentonan. I awe mi ke bisa bo, e ta bai pronunsiá bida nobo den lugá aki. E ta bai deklará fin di e etapa di graf. Awe ta e krak bo graf bin afó. Kiko, dikon, kiko, kiko ta stroba bo di eksperensia? Falta di fe, prehuisio, bo no ta kere awe meinta? Lo bo no mira e gloria di Dios, ruman, pero awe meinta kibra tur pensamentu, tur idea ku bo a pensa promé ku si mi bai einan debe si mi religioso, debe si mi adventista, katoliko, baptista, Cristian ta si mi oh ruman awe meinta Señor ke lanta bo den un bida bo ta bita un hende bida nobo un cristian berdad naci di nobo a born again Christian si bo ta bira yu dje Altisimo naci di Dios pa cosnan nobo pa cosnan grandi bin awe meinta experiencia loke Cientos experiencia y nunca mas a lamenta e dia aki. Cu Dios bendiciona un y tur awe mainta. Mi ta confia di berdad bo ta preparando pa un servicio electrizante dies diesin minuut for di awor. Si plan pa bo tey. Su gloria ta biba sigur den lugar aki awe mainta. E tey caba. Mi espiritu ta biba den un momento awe mainta. Señor mi ta alaba bo. Ma sin fe bo no ta mira e milagro awe mainta. Dios bendiciona bo awe mainta. E ta kinan. Ta bo mi teksto awe meinta, dos versíkulo mi ke usa awe meinta, segun nos ta prepará pa eksperenshia e poder di Su resurekshon awe meinta, den e nòmber di Hesus. San Juan dies dies ta bisa ku e enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. No tin hopi awe meinta, nos tin di rekonosé. Enemigo a hòrta, mata i destruí. Ora piká drenta e mundu aki, a drenta morto, a drenta destrukshon, a drenta maldishon. Pasobra enemigu di bèrdat ta bini pa hòrta, mata i destruí. Pero Señor di ama bin pa boso tin bida i bida na abundansia. I awemente e Spiritu ku a lanta Hesus ei, e ta akinan. Lo wak si nos por pega e waya aki banda korekto. Oh, he's here, e te awe mainta. E Spiritu den e lugar ki awe mainta. Tata, danki pa bo presencia, bo Espiritu den e lugar ki awe mainta. Nos ta kla pa ricibi di bo awe mainta. Ku mannan di resepshon awe meinta, Señor. Mi sa ku e Spiritu ei ta presente awe meinta. E Spiritu ku a lanta Cristo for dje graf ta presente lugá aki awe meinta. I Su Palabra, San Juan dies dies ta bisa, E enemigu ta bin pa hòrta, mata i destruí. I mi ta hasi un yamada na hendenan ku a wòrdu hòrtá. Di nan pas, nan goso, nan salud, nan famia, nan yunan, nan finansa, riba tur kos nan relashon ku Dios, nan bida abundante. Hendenan ku a hòrtá di nan salbashon den Kristu Hesus. Hendenan ku a wòrdu matá, ku spiritualmente bo ta morto, bo emoshon ta morto, bo matrimonio ta morto, bo kurason ta morto. O, Hesus ki bisa bo, Mi a bin pa bo tin duna bo bida i bida na abundante. Mi ta kla pa bo eksperenshá bo mainta. Mi ta mustra bo e poder di mi resurekshon den un bida kompletamente nobo. E ke invitá bo awe bin. Awe mensahe ta bin tur ku ta kansá i kargá. Lo mi duna bo deskanso pa bo alma kansá i kargá. Lo mi saká bo for dje graf ei. Lo mi restorá loke bichinan a kome, loke tira kochi a kome. Mi ta pone múskulo riba bo bèk di nobo. Mi ta pone kueru riba bo bèk di nobo. Mi ta saká bo dje graf, e lugá di deskomposishon, e lugá di lamento, e lugá di depreshon, e lugá tristu, e lugá di miedu, e lugá ferfelu ei. Mi ke saká bo fo'i dje awemeinta. I así bo bula bai ariba, asendé den un bida nobo. O awemeinta, Dos Korintionan sinku djeshete. San Juan dies dies i Dos Korintio sinku djeshete P'esei, si un hende ta den Kristu, ke meta p'esei ta importante awe ainda pa nos ta den dje, pasobra nos tin di bai graf kuné, nos tin di muri kuné den dje, pa ora e resusitá, e resusitá huntu ku nos i nos resusitá huntu kuné den dje. Esei ke mi pa ta den Kristu, ku bo a asept'é, bo a aseptá di muri kuné, wòrdu derá kuné pa medio di fe den boutismo, i bo lanta kuné, Señor, den Kristu, e ta un kreatura kompletamente nobo. P'esei ta mi tin un bida nobo, pasobra ora Hesus, pasobra e kosnan bieu a pasa, pasobra bo a eksperenshá e poder di resurekshon, e kosnan bieu a pasa i ata. Tur kos a bira nobo. Awor e kosnan aki ta bini di Dios kende rekonsiliá nos ku su mes den Kristu Hesus. O awe maita, mi ke invitá un i tur bin eksperenshá e poder di su resurekshon i un bida nobo. Si di bèrdat, stòp di yora, lamentá, puntra te ki dia. Lanta riba awe mainta ku e bo kami kamna. Hopi nos ta lamentá, keda zundra, keda yora den depreshon, den soledat, miéntras tin un oportunidat pa un bida nobo. Awe mainta bisa, Señor, awe mi a disidí manera e muher, ta basta ku lamentá, ta basta ku yora, keda zundra, awe mi ta lanta riba. Mi ta bai na e kas di orashon ku fe. Mi ta bai na e kas di resurekshon ku fe. Mi ta bai den ministerio kaminda Spiritu di Dios lo move den e ora di poder awe meinta i lo mi eksperenshá e poder di Su resurekshon i mi sa ku mi bida lo ta otro. Si bo tin e fe ki awe meinta, bo ta mira e gloria di Dios. Tata awe meinta duna bo yunan e fe aki. Mi ta reprende su spiritu di desobediensha awe meinta. Si bo tin e fe aki bo ta mira e gloria di Dios, mi ruman. Ta papiando un ku eksperenshá e poder di Dios pa transformá. Mi a mira e obra den mi mes bida. Mi a mira e obra den bida di sientos, miles. I mi sa ku e poder e ta transformá bida awe tambe. I di dje lo mi papia awe mainta. E Spiritu ei lo baha segun nos ta ministrá awe mainta. Oh, nos lo ministrá i e poder di Dios lo baha. Nos ta disi instrumento, ma e poder ta di Dios. Nos ta pòchi di klei, ma ekselensha dje poder no ta di nos. E no ta di nos. P'esei Pablo mi no bin ku elokuensia, sino un manifestashon di poder di Spiritu Santu. I lo tin un manifestashon den lugá ku awemeinta. Lo tin un sakudimentu den lugá ku awemeinta. Lo tin un shòk eléktriko den lugá ku awemeinta. Mi ke invitá bo. Hasi purá bo bin. Esan ku ta nos na Kaya Kolonel Kai Wenku number 30. Kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. O si bo no ta tin plan di bin, bo a pensa kisa den pasa lo bo a lanta tempran na bo iglesia, pero awe floher, pero Señor a papia na bo awe meinta. E ta bay lanta bo spiritualmente. Abo ka muri, abo ka perde tur bo speransa, abo ku no ta kere mas. Un tempu bo tabata konta otro dje poder di Dios, pero masha dia bo mes ta morto, morto spiritual. Bo relashon ku Dios a paga, lusnan a paga, kisas flecha dje enemigu a basha bo abou, hende a hasi bo daño, bo kurason ta kibrá. Pero awe lanta riba den e nòmber di Hesus pa un bida kompletamente, no un ministerio by the way, ku Dios ta dando bida nobo, ora di poder, e movementu di momento. No ta un museo, no ta un monumento, ta un movementu dinámiko kaminda Spiritu di Dios ta manifestá. Si plan pa bo t'ei, Dios bendishoná bo obviamente. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, te kaya ta ku for di Goosieweg pa Marinier Kazerne na Suffisantweg, ok? Bo ta pasa Kruidschool, Lauverschool, prome ku Maria Kazerne man drechi drenta bia den e parkeerplaatsen na tur dos bandinan drenta bia den awemente. Bin ku konfiansa, bin sin miedu, pasobra e poder di resurekshon ta bin manifestá awemente. Mi ta alabá bo, Señor, pa bo presensia awemente. Tur esnan hòrtá, tur esnan matá, tur esnan kibrá. O, Tata awemente, mi ta alabá bo. Mi ta bendiciona bo nomber Señor, di berdad nos ta bendiciona bo nomber. Danki Señor danki bo presencia Señor memey di nos awe meinta. Danki Señor, danki cu ta memey di nos awe meinta. Haci plan bo ta ruman Jason, Jason, Jason ta cuminsa den un servicio extremadamente bendiciona awe meinta. Servicio di Pascu di Resureccion, titula awe meinta, E Poder di Su Resureccion. Oh. Oh, awe meinta. Oh, awe meinta. E alabanza ta bisa, ora mi no por mas. Ora mi bida ta bida di lágrima. Un bida di lamento. Un bida ku ami mi ta mira ku mi no por sali dje graf aki. Un bida kaminda ya pa konformá ta den lugá ki mi determiná, e lugá skur, e lugá di dekadensia, e lugá di eskases, e lugá di miseria, e lugá di soledat, e lugá di depreshon. Pero mi tin notisia pa bo awe mainta, e Spiritu ku a lanta Hesus ke baha den bo i riba bo awe mainta. I lanta bo tambe den un bida viktorioso awe mainta. Anto e úniko kos ku ta falta pa e spiritu ki bata bo fe. Anto bo fe awe nifiká lanta riba, bisti bo paña, bin kaminda di spiritu di Dios siguramente ku ta resusitá te awe mainta. O no awe mainta, Señor ta bai saka bo dje lugá, e graf ku bo ta den, e ku bo tin bo mará, e ku tin bo será. E lugá di tristesa, lamento, e lugá di dekadensia, putrifekshon, o e lugá di morto, awe-mente, e lugá di yoramentu, awe ke saka bo, manifestá ku poder di bida nobo. E poder di resurekshon duna bo un bida nobo. Oh Lord. Tata, mi ta repende awe, mi ta move mi ta mi den mi kurason, mi ta puntra dikon, dikon un hende ku ta den situashon, dikon bo ke keda den situashon aki awe mainta? Mi ta roga bo komo un mensahero di speransa awe mainta, komo un instrumento di Dios, no laga e momento ku pasa bo forbei. Dikon no no bin puntra mi pa counseling despues, Señor, bin bin yuda mi ku mi matrimonio? Ata loke Dios ta bin hasi awe mainta. Tin bia ta lamentabel ku nos ta perde nos oportunidatnan. Oh Tata, awe mainta move in this place. Oh Dios, reprende tur desobediencia awe mainta, Señor. Reprende tur falta di fe awe mainta. Ku hende awe por lanta n'e momentu aki, Señor, i bisa, Mi ta kla ku e bida di graf aki, e bida ku bichi a kome aki, e bida di miseria aki, mi ta kla pa e bida abundante. Pasobra awe mainta, bida nobo ta manifestá den e lugá aki, ruman. Oh, bo sa tin bia, mi por ninga di bisa bo. Bo sa ki ta tristu? Mira un hende Señor a proponé pa tin un enkuentro kuné. Bo ta tendiendo su bos awe mainta. Señor di mi karnénan ta tende mi bos i nan ta sigui mi. Tristu mira un hende den un situashon anto bo ta Señor ta tira un hende ta hogando. Señor ta tira un salbabida pa bisa kue tene i e ta duda pa falta di fe no ta kue tene i ta hundi. Lo bo puntra ki falta e hende ei. Awe meinta Señor ki bisa bo wak mi a propone. Mi a propone awe meinta pa saca bo for dje graf ei. Dicon bo keda den e graf ei? Di contra bo mes bo ta? Dicon bo laga prehuicio stroba bo awe meinta? Mi a bisa bo, nos no a bin cu palabra elocuencia, sino manifestacion di poder di Dios awe meinta. E Spiritu cu a lanta Cristo. Ya a manifestá den lugá aki. I Señor a bisa nos bai hacia nan disípulo. Awe hopi lo eksperenshá ku nan tin un bida nobo. Si awe bo ta e persona ei, hòrtá di bo pas, hòrtá di bo bida abundante, hòrtá di bo goso, hòrtá di bo esposo, hòrtá di bo matrimonio, hòrtá di bo relashon di pareha, o hòrtá di bo salud. Bo a wòrdu matá, flechanan a bashá bo abou, hòrtá di bo relashon vibrante ku Dios, hòrtá di bo bendishon, hòrtá di bo pas, i bo a terminá morto den un pos di depreshon, un pos di soledat, mará na kadena, bo no por avansá. Un pos di lamento, un pos di lágrima, e lugá di graf, tur kos ta kabando, bichi bo ta sekando realmente, bichi tera a kome tur ku ta komiendo bo. Mi ta puntra bo meinta, tin un spiritu. Señor ke bawe mainta, lanta bo, hab hala e baranka, yama bo bin afó, saka bo fe loke bo ta den. I ke bisa bo bin eksperenshá obviamente e poder di su resurekshon. Dikon bo ta keda awe mainta den bo situashon? Mi sa ken bo ta awe mainta, pero abo hòrtá, abo matá, abo den graf awe mainta di tristesa, abo morto spiritual ku bo pèrdè bo goso di salbashon, bo propósito. Riba e mainta bendishoná aki, awe Señor, riba e Pasku di Resurekshon aki a hasi un diferensha marká den bo bida. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. Pero lanta bo e mente bin den ministerio ora di poder, pa bo eksperenshá e ora di resurekshon, e ora di bida nobo. Nos na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Gosiweg. Bo lanta bo e no keda bou, no keda den bo graf, no keda lamentá, no keda yora. Tuma un akshon di fe awe mainta. Hopi di boso lo mis boso bendishon, boso lo mis bo milagro pa desobediensia, pa falta di fe, pa prehuisio. O e mainta, lanta bo bin, bin eksperensia e poder di Dios di bèrdat. Reprende tur stèm ku ta bisa bo e mainta no bai. Tur kita tur opstákulo pa bo eksperensia un bida abundante awe mainta. Señor di. Mi a bin pa duna boso bida i bida na abundante. E di, Si bo ta den Cristo i bo lanta cu nuevamente, tur cos a bira nobo, so tur cos bieu a pasa. Dios bendiciona. Tata nuevamente, pa e grupito cu no por yega bao ningun circunstancia, e bisa, Señor, ta mi duna mi bida nobo. E dos tumbanan, tres bia ocho, ser un 20. Tres bia ocho ser un 20. I ocho seis ocho 88 91. Ochen ocho seis ocho. Oh, he's risen. El a resusitá awe meita. Danki, Señor, pa poder di resurekshon. Danki poder di manifestá den lugá aki awe meinta, Señor. Duna hende di fe. Reprendé tur desobediensia. Tur stèm ku ta bisa no bai. Pasobra es tur e stèm ku tene bo den e graf. Tur baranku ku tene bo den e graf, reprendé nan, hala nan un banda awe meinta. Tur kos ku ta stroba bo di sali awe meinta, prehuisio, duda, miedu, temor, flohera, kit'é bin eksperensh'é poder di resurekshon. O Dios, awe mainta, Señor. Danki pa loke bo ta hasi den lugar aki. Mi ta alabá bo di antemano, Señor. Tur ku tin fe lo mira e gloria di Dios awe mainta. Tur tin glo ku tin fe lo mira e gloria di Dios awe meinta. Den e nòmber di Hesus. Danki Señor bo presensia awe meinta. Oh yes God. Tabata release awe di poder sobrenatural. E Spirit di Dios tin move den lugar ke mira nunca prome. Poder di Dios tin manifesta awe meinta. Scucha un bia mas. Yes, it is about to heal. Oh, there's a move. It's gonna be a move of God today. Tabatin un release di poder sobrenatural den lugar aki. Spiritu di Dios tin move manera nunca prome. E poder di Dios ta bay toca awe mainta. E ta bay sana awe mainta. Oh, yes, Lord. Nos ta pasa p'e sala awe mainta, bo tin algun momento p'e number esnan cu no por yega. Pero no laga falta di fe stroba bo di experiencia awe mainta e poder di resureccion. E celebracion Pascu no ta seu celebracion, no ta disi un dia di fiesta. Si bo no experiencia e poder di resureccion, si bo no experiencia un bida nobo, no tin nada di fiesta. Awe ta dia di fiesta, resureccion den un bida nobo. I e Spiritu ku a lanta Hesus den un bida nobo triunfante riba piká, morto, tristesa i doló, lo lanta bo tambe awe si bo tin fe. Awe mi ta yama bo afó. Awe mi ta invitá bo bin purba ku Dios, wak ku Dios no ta fiel. Abo den e graf di tristesa, di doló, di malesa, ke tiki Forsa ku bo tin yega awe mainta i risibí poder di resurekshon. P'e tiki abo den lucha awe mainta, kasi bo no ta mir'é mas. Oh, awe mainta bo ta bou di lágrima, bo no ta kere. Den e pos di soledat, di depreshon, e pos finansiero, e pos spiritual, bo no ta mir'é mas. Ke. Tiki ku bo a sobra awemente, bin eksperenshá e poder ku ta bai sakudí awemente i lantá bo den un bida triunfante. Oh, dikon bo ta neglishá un salbashon asina grandi? Awe pa mi ta roga boso, Pablo ta bisa, pa miserikòrdia di Dios. Oh, bin eksperenshá awemente e poder di resurekshon i un bida nobo. Oh, Señor, lanta nos awemente. Oh, be lifted. Pasa pe sala mi tur kos te kuminsá we mei Dios bendiciona bo di e forma y final di e parti aki nos ta wak p'e sala kimente cos ta cuminsa awe mainta pero bo a yega ainda esaki ta Señor ta yamando bo tur esnan horta tur esnan destrui tur esnan den graf esnan mara na cadena ataduranan. Tur esnan ku no ta mira salida mas, tur esnan kibrá, Tur esnan ku bichi a kome, hende a hòrta bo relashon, hòrta bo bida. Bo tin mester di un milager, bo mester di renobashon awe meinta. Sali bo kas bo bin ainda. Lanta ariba, stòp di lamentá, stòp di yora na e graf ei. Bo stòp di keda maldishoná na e graf ei. Señor ta kla pa hala e baranka awe meinta i hasi bo matrimonio bin afó, hasi bo mes bin afó. Hasi tur kos ta biniendo bek, bo goso ta biniendo bek, bo milager ta biniendo bek, bo yunan ta biniendo bek, bo pas ta biniendo bek, bo sanashon ta biniendo bek, bo salbashon ta biniendo bek den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo awe-meinta, e ta bai rekompensá bo fe. So fe ke men lanta, tin un akshon di fe, bin awe-meinta eksperenshá e poder di su resurekshon. Danki Señor. E numbernan mi ta pa e ultimo bia awe mente numbernan tres bia ocho sero un 20 pe tikinan so ku no por esnan ta wak live awe meinta para live i bin biba den e lugar ki awe meinta e poder di resurekshon e poder pa bida nobo bin eksperensha bida nobo awe mei nomber di Jesus God bless you. Djis, nos a pasa pa esta momento kos ta kuminsá awe meinta. Dios bendishoná bo. No laga nada storba hala tur baranka, tur pensamentu, tur kos lo ku stroba bo di eksperenshá awe meinta e poder, tur idea, tur otro plan, hala e barankanan awe meinta pa bo eksperenshá un bida nobo. Hala nan yega na e sala awe mainta di resurekshon i eksperensha ora e Spiritu di Dios e ba pa lanta hendenan ku a muri den Kristu.